Kommune Qeqertalimmut kommunalbestyrelsimut qineqqusaartunut qinersisartut apeqqutaat qitiutillugit aallakaatitsinitsinni immikkoortut pingajuat kingulliusorlu aallarteqqippoq. Tusarnaarluarisi isiginnaarluarisilu. Qinersisartut. Qinersisartut apeqqutaat ingerlateqqillugit apeqquteqartussaq siulleq Kali Mølgaard Qeqertarsuarminngaanneerpoq. Taassuma majuartaat ukiuni kingullerni oqallisaangaatsiartoq apeqquteqarfiginiarpaa. Kommunimut qineqqusaartunut Qeqertarsuarmi ataartartut sinnerlugit DSB-minngaanniit qineqqusaarutiqangaatsiarmat kommunimut qineqqusaartunut apeqqutiginiarpara. Kikkut qinigaanerup aqaguani puigornagu naammassissallugu majuartaat kingusinnerpaamik ukiup tulliani naammassineqarsimasutut atorneqarsinnaanngorluni anguniassallugu ilungersorlutik neriorsorusuppaatigut, neriorsutussinnarnata utaqqikatappugut. Qeqertarsuarmi sisorartartut majuartaatissaat pillugu malinnaavallaarsimanngitsunut nassuiaatigisinnaavarput, Qaasuitsup Kommuneqarallarmalli 600.000 koruuninik aningaasaliiffigineqarsimasoq. Maannamut naak suli ataasinnguarluunniit majuarsinnaanngikkaluartoq 11 million koruuninik aningaasartuutigineqarsimavoq. Diskomi sisorartartut peqatigiiffianni siulittaasoq Kali Mølgaard ilaasortallu utaqqikataavipput. Majuartaatip aappaagu piareernissaa kianngooq neriorsuutigisinnaavaa. Siumut siulliuvoq. Siumut takanna, qanoq neriorsuisinnaavisi? Neriorsuuteqarneq ukiorpassuarni massakkut pioreersoq Siumuminngaanniit ima naatsiisumik oqaatigisinnaagaluarpara, aqagu naammassineqarsinnaagaluarpoq. Kisianni naammassisinnaannginneranut utoqqatsissuterpassuit manna tikillugu aniatinneqarnikuupput. Allaat oqartoqartaraluarpoq, oqartoqartaraluarpoq, aningaasassaqartippagut, aap, ajunngilaq, kisianni sooruna uninngatinneqaannartoq. Paasereerparput suna ajornartorsiutaasoq, ajornartorsiut coronamiinngilaq. Ajornartorsiut ataatsimilluunniit tuniniaasumimiinngilaq. Ajornartorsiut nuna partiimi aalajangersimasumiittoq. Aaqqinneqassappat qanoq iliussavisi? Tassa Siumuminngaanniit? Aaqqinneqarniaruni rapporti pigineqartoq aallaavigalugu sannassisoq majuartaammik, taassuma paasisimaguniuk kukkusimalluni, kukkusimaguni taava piareersimagaluarpoq aaqqissuutissallugu, kisianni ataatsimilluunniit rapportimi tassannga tunineqarsimanngilaq, tamanna kukkuneruvoq isumakkeerfigineqarsinnaanngitsoq, taamaattumik piaartumik aaqqissuunniarutsigu atortussaq Qeqertarsuarmeereerpoq. Entreprenørit assigiinngitsut piareersimapput, allat isumalluutiginagit allaninngaanneersut, taanna naammassiniarutsigu piaartumik naammassiinnariarput pissutigalugu atortut, aammalu assigiinngitsut ilisimaneqareersut aaqqeriaannaammata massakkut ima ajortissimatigilerpoq. Allaat ulorianartorsiorsinnaalluni ima ajortivinneqarnissaanut. Tassa kinguarsaajuarneq allami naamik. Qanormi ilissi iliuuseqarfigissavisiuk taanna akigukku? Tassa imaappugut massakkut piaarnerpaarpaamik qineqqusaaqatigaarput Siumumi, naammassiniarli. Demokraatininngaanniit. Demokraatininngaanniit DSB-ermiut tassa utaqqikataavipput iluamik eqqissivillutik sisoraaserlutik majuarujoornissaminnut. Tamanna qanoq ilissi suleqataaffigissavisiuk naammassinissaa tikitserlugu? Karia, piviusumik eqqarsalaartariaqarpugut. Aqagumeersinnaanngimmat uanga kingullermik nunaqqatikka oqarfigaakka, qinigaaguma isumaqatiginninniarnermullu iserlunga piumasarissuara una majuartaat naammassineqassasoq. Nunaqqatikka kisiisa pinnagit pissutigalugu Pinaveersaartitsinermi oqaluttoqarpoq. Pinaveersaartitsineruna qanoq takorloorneqartoq, oqalugiarneq imaluunniit pisutsitsineq. Pinaveersaartitsineq tassaavoq assersuut majuartaat. Pitsaaliuinermi annertoorujussuarmik pinngortitsisussaq, takornariaqarnermi annertoorujussuarmik pilersitsisussaq, taamaammat uanga apeqqut imannak akissuara. Qinigaaguma isumaqatiginninniarnermi suliassatut siullertut ilanngutissagakku majuartaatip qinigaaffimmi uani tullinnguuttumi naammassineqarnissaa. Qujanaq. Uani tassa Qeqertarsuarmi majuartaatip ingerlanera eqqartorparpummi. Kisianni tassa kommunip aningaasanut missingersuutaani 50-iorinnguamilluunniit aningaasaliisoqarsimanngilaq. Neriorsuineq taamaattoq suna qisugalugu immaqa taama oqaraanni naammassineqarsinnaavami taava Inuit Ataqatigiit. Qujanaq, tassa aamma apeqqutigineqartumut qujanarujussuaq, uunga suliamut tunngatillugu aamma akisussaassusilimmik imaattoq akileraartartut aningaasaataat paarisussaagatsigu. Taamaammat aamma pilersaarusiornerit taakkua Inuit Ataqatigiinninngaanniit naammassiniarpagut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatiginiarparput una qinigaaffik Qeqertarsuarmi kiisami naammassissuarput majuartaat. Aningaasaliissuugut aamma missingersuusioratta taanna eqqartortareeratsigu. Uani timi tarnimilu ataatsimiititaliaq Qeqertarsuaq isigigatsigu upernaaq manna ataatsimiinnitsinni snescooterinik aamma aningaasaliivugut takusinnaagatsigu imaattoq ineriartorfigisinnaasoq. Aallartimmalli taamani 600.000 koruuninik aningaasaliiffigineqarsimavoq, maannamut suli ingerlasinnaananiluunniit 11 million koruunit atorneqarsimapput. Missingersuutini ukiuni tulliuttuni pingasuni allaqqasoqaavinngilaq. Taava suminngaanniit aningaasat taakkua aassagassigit? Tassa politikkikkut aningaasanik immikkoortiterinitsinni tassani angussuarput aamma eqqarsaatigissuarput takornariaqarnikkut taanna pisariaqarpoq majuartaap pilersinneqarnissaa. Oqartariaqarpunga aqagu pilersissinnaanngilarput. Aqagu kommunalbestyrelse ataatsimiittussaanngilaq, kommunalbestyrelse ataatsimiititaliallu suliaqartarput, aap Inuit Ataqatigiinninngaanniit perusoqaarput Qeqertarsuarmi taanna qaasuitsuugallarattali aningaasaliiffigineqartarnikoq majuartaat una qinigaaffik naammassissuarput Siumukkunniuk allaanerussutigiinnarparput uagut akisussaassusilimmik aningaasat atorneqarneri takusinnaagatsigit pissusissamisuunngitsoq taava pilersaarusiornikkut. Kisianni tassani allaqqasoqanngilaq, politikkikkut uagut politikerit isumaqatigiinniartarpugut aningaasaliissaqqaarpugut. Atassut ilissi qanoq angussavisiuk majuartaatip 100 procentimik ingerlalernissaa? Ja, angussavarput isumannaatsumik misissorneqareerluni piviusunngortinneqarsinnaanngorpat. Tassa ukiorpaalunngortuni massakkut majuartaat Qaasuitsup Kommuniugallarmalli pilersinneqarnissaa ima sukkatigisumik ingerlanneqarsimavoq. Aningaasatigut kingunissai immaqaluunniit majuartaatip taassuma apuuttussap qanoq ittuunera aammalu isumannaatsumik apuunneqarnersoq tamakku qulakkeerneqarsimanngimmata, taamaattumik asuliinnarsuaq aningaasarpassuit ulloq manna maangaannaq inginneqarput. Taamaattumik Atassuminngaanniit suleqataaffigeqqissavarput massakkut, siunnerfigisinnaavarput Nuummi majuartaaserisumi ukiut tamaasa tikittoqartarpoq. Qulakkeerinnittumi ilumut isumannaatsuunersoq majuartaat. Taamaattumik uagut Atassumminngaanniit qinigaaqqikkuttaaq suleqataaffigeqqissavarput, suleqatiserinnilluta Nuummut tikittartumik aggertitsilluta Qeqertarsuarmiittut takujartortillugu ilumut innuttaasunik angallassisinnaanerminut isumannaatsuunersoq. Atassut qujanaq. Taava Naleraq, ilissi majuartaatip taamatut ingerlanissaa eqqarsaatigissagaanni qanoq anguniarniarpisiuk? Tassa ukiorpaaluit taama annertutigisumik aningaasaliiffigineqareersimappat soormi qangali iluarsinneqarsimanngila. Taamaattumik uagut Naleqqaminngaanniit toqqammavigalugu qinigaatitagut tamarmik iserpata taanna suliaq naammassillugu, pimoorullugu, ukkataralugu, ilumut piviusunngorsinnaavaa. oqarlutalu. Kisianni nutaamik sanasoqartariaqarpat, oqartariaqassuugut nutaamik sanasariaqarpugut, una ajorpoq, sillimaniarnermut tunngatillugu inuunermut naleqarsinnaasimappat, atorsinnaanngippat nutaamik pilersitsisariaqarpugut. Qujanaq. Tamarmik akereermata, taava massakkut apeqquteqartussamut tullermut. Una apeqquteqassooq Julius Singertaat, taassuma meeqqanut sammisassaqartitsineq pillugu. Taanna meeqqanut sammisassaqartitsineq pillugu apeqquteqarniarpoq. Ja, ima uani eqqaagusuppara, uani Aasianni pineqarpoq, meeqqap sinaatiutaaffia tunngatillugu, uagut uanga amigaatigivara. Sammileqartitsineq amigaatigiverujussuuara. Kommunimi isertussat qanoq ilissi eqqarsaatigivisiuk? Qujanaq. Apeqquteqartoq ersarilluinnartumik oqariartorpoq, maani susassaaleqisarami, taamaammat ornittagassaminik ujartuilluni. Taanna maannakkut tassa tikipparput eqqartussallutigu qanoq iliuuseqarfigineqassanersoq uani kommunalbestyrelsimi kusassartut eqqarsaatigissagaanni. Demokraatit siulliullusi nappaavusi. Julius apeqqutinnut qujanaq. Isumaqarpunga meeqqanut sammisassaqartitsinermut tunngatillugu, tassami innuttaasunullu sammisassaqartitsineq eqqarsaatigalugu annertuumik peqatigiiffinni eqeersaaneq pisariaqartoq. Taanna kia isumagissavaa kommunimi massakkut immikkoortortaqarpugut. Tassa taakkua suliassaat innuttaasut peqatigiiffiit kajumissutsimik sulisut eqeersassallugit qivi imanna oqarlutik aaku kommunimi sinaakkutit ilissinnut tunniussinnaasagut atorsigit iliuuseqaritsi innuttaasut pillugit. Kisianni aamma nalunngilara kommuni nammineq aaqqissuisarpoq, taakkunanilu uanga erseqqissumik aamma oqaatigereerpara, kommuni aaqqissuussai tamarmik innuttaasut tamarmik peqataaffigisinnaasariaqarpaat aalajangersimasuinnaanngitsut. Qujanaq. Demokraatit taamatut oqareermata tassa tulliupput Atassut, ilissi qanoq iliorniarpisi? Aappi. Tassa kommune Qeeqqilinngornitta kinguneranik qujanartumik aamma massakkumut malunniukkiartoraluttuinnarpoq sammisassaqartitsinerit annertusarneqarneri. Soorlu Qeqertarsuakkunni, Qasigiannguakkunni, Aasianni, Kangaatsiakkunni aaqqissuussanik ingerlatsinerit assigiinngitsut ingerlallualeruttorput. Aamma suli inerisaqqinneqassapput. Soorunami tassani kommunip soorlu timitarnilu lokalrådit, peqatigiiffiit, minnerunngitsumillu innuttaasut peqatigalugit suunukua soqutigigaat, ila ineriartorpugut soqutigisat allanngoriartorput, taamaattumik innuttaasut qanimut suleqatigineri tassani pingaarutilerujussuuvoq. Atassumminngaanniit qinigaatitaqaqqikkutta ilaanarujussuaq innuttaasut qanimut suleqatigalugit taariikkagullu allat ukua innuttaasut tusarniassavagut suunukua sammissallugit soqutigineqartut aammalu taakku aallaavigalugit peqataassaqqaarpugut inerisaanernut. Qujanaq. Qujanaq. Taava maanna Inuit Ataqatigiit. Maani inuusuttut sammisassaqartinneqarnissaat eqqarsaatigissagaanni qanoq periarfissaat ujartussavisigit? Tassa qujanaq. Uani qinigaaffimmi ataasiaannarata suliarisarparput tapiisarnermut ileqqoreqqusaq. Ukioq kingulleq corona pileruttormat sunngiffimmut aningaasat taakkua tamakkerlugit atornikuunngilagut. Aamma lokalrådinut aningaasaliisarpugut annertoorujunnik innuttaasut nammineq aaqqissuisinnaanissaat siunertaralugu. Taanna aningaasaliiffigisarsimavarput kisiat una partiit allat peqatigalutigit tapiisarnermut ileqqoreqqusarput suli eqaallisaqqissinnaavavut ippassaaninnguaq tapiisarnermut ileqqoreqqusaq oqaluserivarput ataatsimiititaliami qanoq pitsaanngortissinnaanerlugu. Maani sammisassat aammalu ornittakkat meeqqanut inuusuttunut inerisartariaqarpagut, nalunngilarput Ilulissani kiiutaarnissaq siunertarigaat. Taava uagut aamma kommunitut pisussaaffeqartariaqarpugut aningaasaliinissatsinnut. Assersuutigalugu ukioq manna Siunnersuuteqarnikuuvugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit maani mikinerusunnguamik aamma arsaaffittaartariaqartoq. Aamma taanna aningaasatigut akuerivarput, kisiat nunaqarfiit aamma taakku eqqarsaatigalugit assersuutigalugu massakkut Attumi ornittakkat meeqqanut inuusuttunut matoqqasariaqartarput aningaasatigut missingersuusiornerlussimanerup uani kingunerani immikkoortortaqarfitsinninngaanniit naak sipaanngikkaluartugut. Ataatsimiititaliami aamma akuerivagut ukua Kangaatsiap eqqaaniittut nunaqarfinnut tunngasut meeqqanut inuusuttunut aamma taakku orniginarsartariaqartut. Qujanaq Inuit Ataqatigiit. Taava Siumut, ilissi meeqqanut aammalumi inuusuttunut ornittakkat taakkua pissarsiarineqassappata tassami Kommune Qeqertalimmi annermik, taakku qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Takussagissi kommuni manna inuusuttunnguaq pinngortikkatsigu suliat pingaartorujussuit ilagivaat sammisaqartitsiniarnerit timitarnimilu annertuumik sulissutigissallugit. Aamma ukiut tamaasa kommuni millionit angullugit ilaatigut qaffaasarpoq tamakkua suli piorsarniarlugit. Kisianni massakkut takusinnaasugut aamma tusakkuuneq naapertorlugit. Aamma ippassaani ataatsimiikkatta kissaatigivarput nunaqarfinni sunngiffimmi sammisaqartitsiviit uninngasut aningaasat allanut atunngitsoornikkut atorlugit aallarteqqinneqassasoq piaarnerpaamik. Apeqqutinnguit pingaartorujorujussuuvoq. Aasianniinnaanngitsoq, kisianni kommunia tamani ajornartorsiutaavoq. Ilaatigut uagut kissaatigisariaqarparput angullugulu pinaveersaartitsinermut tamakkununnga sulisut amerlanerit maani kommunitsinni pigisariaqaleratsigit. Taakku amigaatigaavut assut pingaartipparput, taanna assortuussutiginngilluinnartussaavarput, kommunitta nuannaarutissaaffigissappaggu aammalu angusaqarfigisassagutsigu assigiinngitsut pinaveersaartitsinerit taava pinngitsoorata tamakkua pitsaasumik ajunngitsumillu siunnersoqartittariaqarpagut. Aap, sammisassat eqqartoriaratsigit. Meeqqanut inuusuttunullu, Naleraq, ilissi qanoq siunnersuutissaqarpisi kommunimi iseraluarussi? Ja, kommunimi sammisassaqartitsinermut tunngatillugu pigereerpaat tamaavisa, tamaavisa pigereerpaat. Taamaallaanuna ataqatigiissarneqarniarneri ukuupput peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit, taakkua suleqatigiillutik, tassa taakkuupput aamma innuttaasunut atorluagassagut. Taakkuupput ataqatigiissaarisoq pitsaaluisorluunniit taakkuninnga suliaqartussaagaluarpoq. Aap, nualluut aallartinnikooq kisianni aap, Skypeqarpoq, FaceTimeqarpoq, sorparujuit atorneqarsinnaapput tamakkua. Taamaattumik taakkua atorluarneqarsinnaagaluarput, angerlarsimaannaraluarlutilluunniit taakkua attaveqaatit toqqammavigalugit sammisassaqartitsisoqarsinnaasimagaluarpoq. Uninngaannaratik. Qujanaq. Taava apeqqutit tullianut ingerlaqqissuugut. Massakkut aperissooq Jens Larsen. Taassuma qineqqusaartartut, qineqqusaarutigiuarsimasaat sa ilaat soorlu kulturhusit naluttarfiillu sumiinnersut apeqqutiginiarpaat. Ja, siullermik qineqqusaartunut tamanut apeqqut aajuna. Pikialaarfiit ataavartumik maani Aasianni sumut killinnersut apeqqutigerusuppara. Malunnartumimmi Aasianni angalagaanni inuusuttut utoqqaagaluarpataluunniit freerfinni arlaanni pikialaarfimmi sammisinnaasaminnik ornigarsinnaasaminnik peqanngillat. Timersortarfik klubbilu eqqaassanngikkaanni nalunngisarpullu unaavoq inuit tamarmik timersortuunngillat. Sumummita killippat taakkua neriorsuutigineqarnikkut ukiorpaalunni ukua kulturhusit naluttarfiillu eqqartorneqartut aap arsaattarfiit piulereerput. Kisianni uku massakkut qiviaannarani Aasiaat oqarsinnaavunga peqquminaraluartoq imerajuttoqarfissuaq taaneqalersinnaavoq allamik susassaqannginnamik, ornitassaqannginnamik. Allamik susassaqannginnami, allamik ornitassaqannginnamik, tassa qinersisartut ilaat taama apeqquteqaatigalugit nassuiaavoq. Ukiorpaalunngortuni tassa kulturhusissaq maani Aasianni pilersaarutigineqarpoq, taannalu aamma ujartorneqarpoq. Partiit ilissi Nalerarlumi aamma qanoq iliussavisi, apeqqutigineqartoq una eqqarsaatigalugu? Demokraatit, Siumut siulliuvoq, Siumut. Ja, qujanaq, tassa apeqqut manna ilinngaanniit apeqqutigineqartoq, piffissami kingullermi assut eqqartorparput kommunalbestyrelsimi. Aamma pilersinnissaa assortuussutaanngilaq. Pisariaqartinneqarpoq. Aamma taanna anguneqartariaqarpoq. Taamaallaat uagut Siumuminngaanniit manna katersortarfik kusanartorsuaq assigiinngitsunullu aamma atorneqarluartoq peqatigiiffinnit namminersortumik pigineqartoq. Kulturhusitut allanngortiternissaa Siumumiit akuersaanngilarput. Allamut inississinnaavarput, Aasianniissappat Aasianniissinnaavoq, aamma Qeqertarsuarmi inississinnaavarput, immaqa isikkiviginnersugut assigiinngitsut Qasigiannguani Kangaatsiamiluunniit. Kisianni soorunami illoqarfik manna immaqa siulliunneqarnerartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni kulturhusi pilersinniarparput. Kisianni maaniissanngilaq, naluttarfik maaniittariaqanngilaq. Akimut Qeqertarsuarmi qiviarussi imersuaq kissartoq kananiippoq, naluttarfissuaq pilersinneqarsinnaavoq. Taamaattumik aamma taanna anguniagassat ilaa. Tassa uani Aasianni maqaasisoqarpoq, Aasianni sooq kulturhusi maqaasivaat, naluttarfik, sammisassaqartitsiviit, soormi illit Qeqertarsuarmiitikkusukkutit? Ja, soorunami Aasiaat kisimi kommuneqarfik Kommune Qeqertaliunngilaq. Tamanna eqqaamassavarput. Pissutsinut kingumut uteqqissanngilagut. Illoqarfiit allat nunaqarfiillu missukutaasut. Taanna uagut Qeqertalimmi piumanngilarput. Taamaattumik Aasiaat ajunngilaq, illoqarfiit pingaarnersaatipparput. Kisianni allat pinngitsooratik qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarput. Taanna pingaarluinnaqqissaarpoq. Siumut taamanna akissuteqareermat Demokraatit ilissi pikialaarfinnik soorlu Aasianni apeqquteqartup ujartugaanik pilersitsisoqassappat suut kissaatigisinnaavisigut? Uanga siullermik oqaatigerusuppara Kommune Qeqertaliuvoq sumiikkaluaruttaluunniit. Politikkikkut aquttoorusulluni tikkuartuilluni minnerusutut misiginut avissaartuutsitsinermik pinngortitsisarpoq. Taanna unittariaqarpoq. Kisianni aappaattut pitsaaliuineq sunngiffik oqaluuserineqarpoq annertuumik kisianni kulturhusimik nipeqartinneqarluni. Kisianni aap kulturhusi pilersinneqarniarpata takussuarput qanoq issanersoq, kisianni aana uanga amigaatiga pitsaaliuineq inuttaqareerput. Kisianni aamma oqartoqarpoq pitsaaliuisut ilaqqittariaqartut. Innuttaasut taamani sulisoqassanngilaq, innuttaasut pikialaarfiit, ja, taanna pivara, pikialaarfiit inerisarneqassappata pinaveersaartitsinermi sunngiffilerinermi peqatigiiffiit saaffigineqassapput, peqatigiiffiit nukittorsarneqassapput, eqeersarneqassapput, peqatigiiffinni ulikkaarpoq, allaat Qeqertarsuarmi 20 tungaanut sinnerlugit amerlatigipput, assigiinngitsorpassuarujorujussuarnik siunertallit. Tassa taakku illoqarfitsinni atugassagut pitsaaliuinermi annertunerpaarpaarpaarpaamik pilersitsisut kivitseqatigisassagut. Naluttarfik imaluunniit kulturhusi taakku arlaat maaniissasut, apeqquteqartoq qinersisartut kissaatigivai taamatullu oqariartortoqarnani. Aap, imunut oqaatigisariaqarpara una. Uanga neriorsuisimanngisaannarpunga issiasimannginnamalu oqarlunga kulturhusi naluttarfiillu pilersissallugit. Massakkut takusinnaavara innuttaasut pisariaqartippaat pinaveersaartitsineq ataavartoq. Kommune Qeqertalik torrallatarpassuaqarpoq, taanna ilumoorpoq, nersualaarpara tassuuna, kisianni aaqqissuussat assigiimmik ingerlanneqarsinnaanngillat, Aasianni pissutsit naleqartitat allaammata, Qeqertarsuarmi allaammata, Kangaatsiami nunaqarfinnilu tamarmik allaammata, nunaqarfiit illoqarfiillu naleqartitat aallaavigalugit, innuttaasut pisariaqartitat aallaavigalugit sammisassaqartitsinerit ingerlanneqartussaapput. Demokraatit, qujanaq. Inuit Ataqatigiit, ilissi qanoq iliorniarpisi? Kommune Qeqertalik aamma ingammillu Aasiaat apeqquteqartup eqqarsaatigisaa pikialaarfiit allallu nassaarissagussigut pilersillugillu. Tassa kommunalbestyrelsip missingersuutai qiviarutsigit ukiut tulliinut tamaani Aasianni kulturhovedstadinnissaa taanna aningaasatigut aamma pilersaarutigivarput. Ukiorpassuit taanna suliarineqartarnikuusimanngilaq, kisianni Inuit Ataqatigiinni uani aamma akisussaassuseqaratta pilersaarusiornissarput taanna uani pitsarujuuvoq. Manna aamma eqqarsaatigiinnarnagu maani kulturhovedstadissuugut, taanna partiit tamatta suleqatigiissutigivarput uani kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqartut, taanna aamma suliaq malersorparput aamma aningaasannanniartussanik aamma sulisitaqarpugut, taava taakkua suliap naammassinissaanut sulivugut. Atagu takoqqaalaartigu qanoq kinguneqassanersut, kisiat suliaq ukiorpassuit naammassineqarnikuunngitsoq ingerlateqqinniarparput. Assersuuteqalaarlanga ataatsimik aningaasarparpilorujussuarnik eqqarsaannarsinnaanngilagut aamma inoqarfiit assigiinngitsut soorlu Qasigiannguatuittut, Qasigiannguani katersortarfik uani qinigaaffimmi nutarsarparput, taamaallaat bankortoqaannartarpoq unnukkut arfineq-marlunut immaqa qulaaluat qeqqata tungaanut. Massakkut ornitassat pitsanngorsarniarlugit sapaammi ullaakkut aamma neriartortoqarsinnaavoq katersortarfimmut. Naluttarfik kulturhusilu, tassa apeqquteqartup qinersisartup ujartorpai maani Aasianni maqaasisani. Qujanaq Inuit Ataqatigiit, taava Atassut, ilissi qanoq alloriaqataassavisi? Tassa ilumooqqinnaarpoq qinigaaffimmi kingullermi partiit assortuussutiginagu kulturhovedstadinissaq taanna suleqataaffigivarput aamma Atassumminngaanniit. Soorunami aningaasaq qulakkeerneqartariaqarpoq illorsuassat sananeqalissappat. Soorlu oqartoqareertoq aamma aningaasannanniartussanik sulisitaqarpugut. Neriuppugut aningaasannanniartussat taakkua sulisitagut aamma iluatsitsigaarlutik aningaasanik apuussiumaartut, taamaalillutik illorsuassaq tapersersugarput aammalu aningaasaliiffigisartagarput piviusunngortinniassagatsigu. Neriuppugut ukiut amerlavallaanngitsunnguit qaangiuppata napparneqarsinnaajumaartoq. Tassani qinigaatitaqarutta suleqataaffigeqqissaqqaarparput. Qujanaq. Naleraq, ilissi uunga apeqqummut qanoq iliussamaarpisi, neriorsorsinnaaviuk apeqquteqartoq qinersisartoq kulturhovedstadissasoq maani imaluunniit naluttarfik? Ja, Naleqqaminngaanniit uagut aap, pilersaarusioqataasunit ilaarusuppugut, pilersitseqataarusuttunit aap, pilersaarusioqataarusuppugut, piviusunngortinneqarsinnaappat piviusunngortinneqarumaarpoq. Kisianni aamma ullutsinni maannakkut naleqqussartariaqarpugut, aap, katersortarfik, timersortarfiit assigisaannillu taakkua atorluarneqarsinnaapput. Aamma nutaanik nutarterinissamut tassunga tunngatillugu kulturimut, aap, suleqataanissatsinnut piareersimavugut. Tassa massakkut apeqqut unnummut kingulleq tikittussanngorparput. Uani aperissooq Deborah Kleist. Utoqqatserpunga, Deborah Ostermann. Taassuma sanaluttartunut atugassarititaasut kiap pitsanngorsarniarnerai apeqqutigerusuppaa. Uanga sanaluttartut imaattoq maani nalunngisaqarama sanaluttartumik sanalukkaminik tuniniaasarami silami. Taava Aasianni illorpassuit amerlasuut inoqanngitsut nalunnginnakkit, Aasianni sanaluttarfimmi pisariaqaraluarpoq. Ima saqqummiisinnaasumik peqassagaluarpat. Taanna. Ersarittorujuugaluarpara sanaluttarfeqalernissaa. Taanna pineruara. Apeqquteqartoq ersarippoq, sanaluttartut maani tassa sumiiffissaarussimapput siornatigut sanaluttarfeqarsimagaluarmat. Kikkummi taava uani apeqqutaa qinersisartup naammassisinnaavaa sanaluttartut sanaluffeqalernissaat eqqarsaatigissagaanni anguneqassappat? Demokraatit. Aap, Deborah, apeqqutinneq qujanaq. Pingaartorujorujummik qaqitsivutit. Sanaluttartut kusanartorsuarnik suliaqarlutik avammut aamma taakkua kiinarisarpagut annertuumik takornarissanut iluaqutaasumik. Isumaqarpunga Kommune Qeqertalimmi takornariaqarnikkut annertusaanissamik suliaqarnissatsinni pinngitsoorsinnaanngikkigut sanaluttartut, aamma soorlu taamaapput piniartut aalisartullu. Taamaattumik taakkua minippara qimmillillu. Taakkua eqqarsaatigalugit isumaqarpunga ersarissumik iliuuseqarfigisariaqarigut, ilumoorpoq, inissaqarniarnermikkut pitsaanngitsumik inissisimapput uffa iluaqutaasoq kommunitsinnut. Taamaattumik isumaqatigivakkit, taannaannaanngilarli, aatsaannguaq taasakka Kommune Qeqertalimmi amigaatigivarput uffa Kommune Qeqertalik qimmeqarfiuvoq, qimmerparparpassuaqarpoq, qimmeqarnermut ileqqoreqqusaqanngilaq, qimmiliviit. Sanaluttartut uani kisianni eqqartorpagut. Una oqaatigerusuppara. Tamakkununnga tunngasut kulturitsinnut annertuumik naleqartitsisut sumiginnarsimavagut soorlu aatsaannguaq apeqqutigisaatut. Demokraatinut qujanaq, taava tulliupput Siumut. Qanoq ilillutik angusinnaavaat maani sanaluttartut sanaluttarfeqalernissartik? Siullermik aamma qimmit sanaluttarnialeruni aamma nuannissagaluarpoq ila. Soorunami qimmit aamma pingaartorsuupput ilumoorputit. Sanaluttarfiit pinngitsoorata kommunitsinni tamani inissisimasariaqarput. Pingaartorujussuupput. Kulturitsinni nittarlaassasuupput. Tamanna uagut aamma titarnimilu pingaartittorujussuuarput. Kommunitsinni ilai ingerlapput. Ilai ajorput. Ilaanni soqanngilaq. Tamanna isumaqarpunga inunnut piginnaanilissuarnut assamminnik atuilluarsinnaasumik, kalaallit kulturiannik ingerlatsilluarsinnaasunik takussutissasinnaasunillu. Kommuni manna pingaartitsisorsuusoq, pingaartitsigaartoq. Taamaattumik ammaasoqaqqissinnaassaraa? Ammaasoqartariaqarpoq pinngitsoorani. Neriorsuutaanngilaq pisussaaffiguna. Taamaattumik pinngitsoorani soqanngippat aappaa uuma tusiatsimik qinigaasussat ikkunneqarnissaa inissittariaqarpaat. Siumumi qujanaq, taava Taava Atassut, ilissi qanoq iliorniarpisi sanaluttartut sanaluttarfeqalernissaa anguniarlugu? Tassa soorunami pisariaqarpoq aamma sanaluttartut ilisimavagut ilaatigut angerlarsimaffimminni suliaqartartut. Naak pujoralannaraluaqisut tamakkua. Ilisimagaluarlutigimmi. Ukioqqassuit matuma siorna Aasiaat Kommuniinaagallarmat inuusuttut kiffartuussisut peqarnikuuvoq, illutaqarpoq. Illutannguaq taanna misissorneqarsinnaavoq sanaluttartunut atorneqarsinnaanersoq. Tassami eqqaamavara atortorissaarutit pigereeraanni milluaassutinut allaat. Isumaqarpunga Atassumminngaanniit aamma pisariaqarluinnartoq illoqarfitsinni sanaluttartut amerliartormata periarfissiiutissallugit. Taamaattumik Atassummi qinigaaqqikkuttaaq misissugassat ilagissavaat immaqa illumik pioreersumik pissarsiornikkut imaluunniit misissuilaarnikkut periarfissaqarsinnaanersut. Taanna aqqutissiuuteqataaffigissavarput. Qujanaq Atassut. Naleraq, ilissi sanaluttartut maani sanaluttarfimmukarnissaat qaqugu pissasoq naatsorsuutigisinnaavisiuk? Kommunalbestyrelsimi qinigaagutta aap pilersinneqarsinnaavoq sapaatip akunneri marluk ingerlanerinnaanni. Pisiniarfimmiipput assigiinngitsut pisiassat taakku atorlugit aamma sanaluttartunut atorneqarsinnaapput. Aap inissaqartinneqareerput. Aap. Qanoq piviusorsiortigivisi? Tassami una matuneqarsimasoq sivisulaartumik maannakkut ammaqqinneqarnikuunngitsoq ilissi ullut 14 ingerlanerinnaanni tassa ammarniarparsi imaluunniit pilersitsiniarpisi? Ja, pilersinneqarsinnaapput. Pisiassat assigiinngitsut pisiniarfimmeereerput atortut pisiarineqariaannaapput. Ammarneqariaannaavoq. Tassa. Naleraq, qujanaq. Taava tullinnguupput Inuit Ataqatigiit, ilissi piviusorsiortumik sanaluttartut illoqalissappata Qaqugu angussavisiuk? Tassa soorunami kulturimut aningaasaliissutigut taakkua uani qinigaaffimmi appariartortinnikuunngilagut. Illuatungaatigulli qaffakkiartortinnikuuagut kulturimut aningaasaliissutigut. Taava oqaloqatigerusuppagut, partiit qinigaatitaqartut tapiisarnerput ileqqoreqqusaq aallaavigalugu kommunitsinni ataatsimut isigalugu qanoq aaqqiisinnaanerluta. Aamma aningaasarsiornikkut isumaqartorujuupput sanaluttartut, taava taassuma aamma aaqqinnissaa soorunami pisussaaffitta ilagissuaat, isumaqarpungalu uani tapiisarnermut ileqqoreqqusami kulturikkut suliniuteqartunut aamma taanna ikkussinnaagipput, taava taamaalluta sanaluttartut tassani immikkut aamma tapiisarnermut ileqqoreqqusaq aallaavigalugu aaqqiiffigisinnaagatsigu. Taava qaqugu, taava sanaluttartut Naleqqakkutuulli isumaqarpisi ullut 14-it iluanni aamma ammaasoqarsinnaasoq? Naamik, suliat aamma peqqissaartumik suliarineqartussaammata, kommuni massumap qanoq pisariaqartitsinera ataatsimut takorusupparput, aamma taanna soorunami Inuit Ataqatigiinninngaanniit nalilersorusupparput, aamma peqataaffigerusupparput, isumaqarpugut aamma kulturikkut suliniuteqartut taamatut aningaasanik immikkoortitsivigisinnaagigut, allat nipilersortartut allallu kulturimik suliaqartut aningaasanik tuniorartarpagut, ila suliaqarneranut aallaavigalugu, qinnuteqaataa aallaavigalugu aamma sanaluttartut tapiisarnermut ileqqoreqqusaq aqqutigalugu aaqqiiffiginiarparput. Tassa sapaatip akunneri marluunngitsut ammassanngilaq. Iluamik oqaruma taamaattoqarsinnaanngilaq, suliassat aamma nalilersoqqaarlugit, allaffissornikkut suliaralugit, ataatsimiititaliaq suliaralugu, aammalu kommunalbestyrelsi isummerluni piffissami sivisulaartumik tigusisarput, taamaattumik neriorsuilussinnarnianngilagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit, kisiat taakkua tapiisarnermut ileqqoreqqusaq aallaavigalugu suliaq ingerlanniarparput. Isumaqarpugullu pingaartorujussuusoq. Qujanaq. Tassa piffissaq maannakkut sukkasuupilussuummammi ingerlalertupallappoq, taamaammat partiit sassartitaasa tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiinissaat piffissanngorpoq. Siulliullutik naggasiissapput, oqaasii torrak, siulliullutik naggasiissapput. Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Ja, uagut Naleqqaminngaanniit toqqammavigalugu inuit ilaqutariillu pingaartillugit taakkua pingaarnerpaajuaannassapput tamatigut. Innuttaasut anguniakkatsinnut toqqammavigalugu angorusutagut ukuupput tassa, innuttaasut tamaavimmik ataatsimoorneq taanna pingaarnerpaajuaannassaaq. Taamaattumik innuttaasut ataatsimoornerat toqqammavigalugu suliaqarnerit, ataqatigiissaarnerit, oqartussaaneq, toqqissisimaneq, ataqqinneq piorsarsimassuserlu. Taamaattumik taakkua toqqammavigalugit Partii Naleqqaminngaanniit uagut anguniarusuppagut inuk. Qujanaq, pingaarnerpaatut. Naleraq. Minutsi tassa naavoq. Tulliuppoq Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Ataqqinartut tusarnaartut. Atassut partiiuvoq liberaaliusoq. Liberaaliulik tassaanngilaq inuk imminiiginnarneqassasoq. Tassaavorli inuttut kiffaanngissuseq, aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseq, qulaaniit qitiusumiillu killilersugaannginneq. Atassummiit piareeqqavugut innuttaasut qitiutillugit qanimut sullissinissatsinnut. Kommunitsinnut ineriartorfissanik ulikkaartumut suleqataassaagut, Atassummiillu inuit nammineersinnaassuseqarnissaat akisussaassuseqaqataasutullu misigitinnissaat pingaartipparput. Isumassugassat allallu pisariaqartitsisut katataanatik peqataatinneqarnissaat sulissutigissavarput. Atassummiit qanimut tamat oqartussaaqataanerat qitiutillugu sassarpugut. Isummasi tusarusuppagut, qulaaniit aqutsineq naaggaarparput. Kiffaanngissusermullu angertuulluta qinersilluarisi. Inuit Ataqatigiit minutsissarsi aallartippoq takanna. Qujanaq. Ukiut kingulliit sisamat suleqatigiissimavugut aamma innuttaasut massakkut suleqatigeqqinnissaannut kajumissuseqarpugut aamma nukissaqarpugut. Inoqarfiit ataatsimut isigalugit sanaartornermik ingerlatsivigalugit aallartitsisimavugut aamma taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit ingerlateqqinniarparput. Nunaqarfimmiuugaluaruit, illoqarfimmiuugaluaruilluunniit apeqqutaanngilaq ilissi aamma akileraartartuusi taannalu suliaq aallartissimasarput ingerlateqqinniarparput. Assersuutigalugu Qasigiannguani inissialiornissamut pilersaarusiorpugut, Ikamiuni meeqqerivittaalerput, Niaqornaarsumi meeqqerivittaalerput, aamma inoqarfiit allat suliffigeqqinniarpagut. Taamaattumik nammaqatigiilluta, immitsinnut ikioqatigiilluta sulinerput ukiut tulliit ingerlateqqinniarparput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit peqatiserivatsigit. Qujanaq. Tassa minutseqqissaaq atorparsi. Tulliup Siumut minutsissarsi takanna. Ja, qujanarujussuaq aqutsisoq. Qujanarujussuaq maanga takkuttuut kiisalu fjernsynikkut isiginnaartugut. Unnuk manna ilimagitsissutaasariaqarpoq aamma pingaaruteqartoq kommuni manna meerannguuvoq aallarteqqammivoq taamaattumik nappaaterpassuaqarsinnaavoq. Suleqatigiinneq Siumumi pingaartilluinnaqqissaarparput. Aamma uani massakkut ajugaasussat imaluunniit ajugaajussaanngikkaluarunilluunniit suleqatigiinneq pigisariaqarpaat illuinnaasiorneq massakkut inissaqanngilaq. Kommuni manna peqqissuutillugu ingerlatissagutsigu ajunngitsorpassuarnik siunertaqartoq taava suleqatigiinniarta. Ilinniartitsisoqarniarneq pitsaanerusariaqarpoq kisianni annerpaamik pinaveersaartitsineq aallutassaqarput. Mii qujanarsuaq kukkunerparujorujussuagut kanngunartut ersersikkakkit uagut tamanna akisussaaffigissallugu aamma kanngunarput uanga kanngusuutigaakka sulisussat tullinnguuttut pinngitsooratik tamanna aaqqittariaqarpaat. Qujanarujussuaq unnuk manna. Siumut taamaattumik minutsissani naammatsimmagu kingullerpaajullutik minutsissaqartinneqartut tassaapput Demokraatit takanna. Demokraatiniit anguniakkagut saqqummiussimalereerpagut. Upperaarput ilissi qinersisartut peqatigalusi kommunerput inuilu siunissarissaartugut. Upperaarput ullumikkorniit periarfissaqarnerugussi tunniussassaqarnerususi. Politikki ersarissoq ukiuni sisamakkaaginnarlugit isummerfiunngitsoq pisariaqartipparput. Ajornartorsiutit aatsaat takkukkaangata iliuuseqarusulertarneq unitsissuarput. Inuup pisinnaassusaanik killilersuineq unitsissuarput. Inuttut naleqassuserput politikkikkut immikkoortiterneqassanngilaq. Qinersilerussi Demokraatini peqatigisigut nalorninngilagut sumut ingerlarusunnerluta ilissi kinguaattalu siunissaa pillugu. Apriilip arfernanni Inger Jeremiassen aamma Simiga Heilmann eqqaamaniarisigit inuusuttut politikkimi atorfissaqartippagut. Unnummullu qujanarujussuaq. Utoqqaallu. Taamaalilluta Kommune Qeqertalimmi qinersisartut apeqqutaat qitiutillugit aallakaatitsinerput naanialissavarput. Partiit sassartitaat aqagu apeqqarissaarfigineqassapput maani Aasiaat Katersortarfiani ualikkullu nalunaaqutaq pingasunut aallartissaagut. Eqqaamallugu maanga aamma malinnaajartorsinnaagavit erseqqissaatigissavarpulli apeqquteqartoqassanngimmat. Tamassi maannamut qujanaq, unnussiorluarisi.